ut lo ci ding e. Numeite pangak ci le. A pa hi ven maw ngak uh amau. Pasalte nu hi ven maw ngak uh. Pasalte bel nu a ngak hi a. Japan gal na tuak uh a nang kum bangzah pha ta ding? Nungak ta suak ve. He, lawm bang a ngai si niang. A yang i a naupang pian mah hing. Lawm ngai bangzah na nei a? Lawm ngai hau sap keng. Ka papi bek tak i ngai. Khat bek maw? A lai sai. Kua man hon ngai lo kei de. Ei teng a kiho dih ni ei. I koih pang ni a ia. Pang ei teng ei. Kong zawl hel na thu kikum ding hi photphot hi ve. Ua dong ta ke ngai lo mo da ko ngang ma ta kei. Bang thu. Tun kum bangzah pha ta? Ka lawmten thei va ke, ken zong thei kei kong e. Kong e. Kum za val maw? Kum za val hi, na val bel thei keng. Bang kum a suak ni a nang? Tu zong thei lo, ken lai la thei lo va maw? A khang lui mi mahmah ia. Tua le? I Japan lai khawng a, i a ngak nunu ia mah ta. A sang la kah lo a, lai la thei lo a, ka kum mel zong a thei lo. Kum bangzah na phak a pasal nei ni a? Ei ka nge kum mi za ka pha tam mah ta. Tu mang a na thei lo ing. Lai la thei lo kai ciang a. Kum 20 hong a bek hong wa ka pasal nei ding. Japan gal na tuak uh a nang kum bangzah pha ta ding? Nungak ta suak ve. He, lawm bang a ngai si niang. A yang i a naupang pian mah hing. Maw Japan lai khawng. Japan gal lai ci le ia. Japan lo khu khu pak ding ni. Kuli kua khawng a tai tai hing. Ku chu chu ding ni. Tua le nang ci dih dih. Tun kei zawl leng pai kei ciang. Lawm ngai bangzah na nei a? Lawm ngai hau sap keng. Ka papi bek tak i ngai. Khat bek maw? A lai sai. Kua man hon ngai lo kei de. Tua le nau, Japan gal lai khawng in nang pasal nei nai lo suak ve? He, Japan hit te a nei hi pan mah ing. Pai mong pai phei, pai phei lo, pai phei lo isi. Taba wa cia sang wa ma ding lo. Japan lai khawng a mu. Kei zong ka papi bel galkap in. Amau saklam a kumpite a tai ciang a, a va zui to ia. A tu zong kum hi zah bang mei ta cih zong thei kei beng aw. Lai theih loh bel dik kei peuhmah. Kum 2 bang hi khong vak. Saklam a tai. Tu ciang a hong ciah kik ciang a a teng pan. Japan gal bei ta maw tua? He, Japan. Tu in bei, a bei mah hi amau. Kumpite hong kinot kik ciang a hong ciah in maw. Saklam pek a, India lam pek a va zu hi. Tua le hi teng khawng a Japan gal khawng om sungin tuak khawng na nei hia nang? Tuak ka ca ca. Gimna maw? Na mu kha hia Japan te khawng? Mu kisa hang e, a kikhawlkhawl hia. Na, kuli pua peuh a pai a. I tua mual tu kicihna mate. Sakol lamlam. Tu nuai lui khawng a, Japan te tawh an peuh dih huan a maw ko. An teh peuh mala. Tua a om hi ve ung. A cina bang om ciang a, a kipuak na di a tun dia. Tal peuh a zawng a gim peuh mah. Lawm ten peuh pasal khel tat ten peuh lam kawm janjan a. Ei gim seisai a. Amau a thau a sang hia le Japan te? Sang sap kei ei mahmah mah le. Tua le no bangci kiho? Pau kitel lo ding ci leng maw taw? Kitel hial lo mi a thei peuh om in maw. Kawl pau dan peuh ven ei kiho sap kang. Aw, amau lian in hong sawl lo hi na. Khat in hong sawl sawk ve. Amau khat na sawl in ah. Ciang a no hong sawl kik. Ei kikholhpih pasalte peuh a thei kawmkawm maw, kiho theihna ni a thei peuh om in. Mualtuk i cihna nuai lam khawng a lui lak peuh ah an pia malin an teh bel a meh di. Pak leng no bang na ci ta uh maw, tua en pak leng i cihte khawng peuh in a meh bel. Tu bang peuh malin um ungin. Zim luat om sap ken. An peuh huan mungin. A khamval peuh, a kang peuh, kituh nainai uh. Sum khawng ei leh hong pia ia pia lo ding. Pia sap kei ve. Pia sap kei. Ko tek mah un a puai hong an tang peuh hong pia te dei tang. Tua le Japan gal, galpi masa, en en lap bia le lap ding. He, lap keng galpi masa. Tuin mel kei pa zong zi nei nai kei. Galpi nihna maw? Ne, galpi nihna thei ing. Tu bel tel peuh meng ka. A kido khawng en na mu ngei a? A kido tangtang maw? A kikap ngeingai cih bang thei sap keng in. Ko khua zong a tawl khat om hi in. Hong ciah, a kumpite hong pai toh cianga kumpite bel hi ko khua khung khawnga teng ni lo hi ve. Kum khat bang li maw. Tu khawnga sau vei peuh mah tenga, tute a Japan te hong tun di cianga amau bel kinot, a kinot sa van zong a pua hel lo Mangkang ten. Van mahmah pua lo. Moh khawng tam peuhmah hi, kei bang ka cina lai sopin a tupipi in a khu a vau man van pua peuh. Tedim phei khawngah a Tedim zong pha zo keng e, lei tawh tan gei lam khawng moh khawng tambung te vive a om in tu peuh kipai zeizai in. A puan lom khawng nangawn a pua lo bia. A tute peuh phel ve ung in puan za hoih pipi zong om ven. Puan silh khawng a bangmah a pua lo a, amau a pumtanga tai in. Tu khuanungte van bel tam peuhmah kithuak thei kei. Mi a pua dadat a om hin mi khua bang. Simzangte bang guk khawng sih khat in ta e, bomtang pal kha in a si ci liang hi lo a. Na kipua dadat ci in ni siang ho sia lam i cihna khawng, tu phei phei khawng a, a van kithuak thei lo, nei lo, nei lo Mangkang ten. Tonzang dong a van lamdung a teng hi ve. Tua le bel Mangkang galkap le Japan galkap bel mu khawmkhawm ding na ve maw? Ne, mu khawm mah. Amau a kido mah sawk ve maw? A kigal mah. Kikap sap kei din maw, tu sung in a teng bek hi in. A Japan te bel hong tung nai kei din. Ei lam galkapte, Mangkangte bel Leitawh tan le Tedim dong, ei khua lam bel, ko khua lam bel nop ci lo ahih teh, ka khua khung teng uh a teng hi in. A kikawmkawm ni sial a, mawtaw bang a kilehleh hi in. Kido cih bang om ken, tu sung bel in a nuam peuhmah in mi tam in. Tonzang dong a, a kilet. Tu khawng in bel ngaknu no mahmah hi. Tua le Kawlgam gal, Kawlgam suahtak ni khawng e le na thei a nang? Ken thei, kei thei sap keng, ko khua a om hi in ka pa bangin a gen ciangin a, amah Kawl a om ci leng mawtaw hong kizom detdat in, Kawl a kimuhna Malaysia pan om ven maw. Tulai a Kawl nummeipite bang nik zong puan zong a nei lo, ippi peuh nik a teng ahi na nuam lua kisa la lam tawh. A khut beng tawh a sa ngeingai in peuh cin gen in. Tu bang peuh thei ding in. Ken bel mu keng maw, tawh bek hong suak deuhdeuh in. Tua le tapung gal khawng e le na tuak kha ia nang? Tapung gal zong ko khual lam i lam khawng hon tawn ci mah men. Tu zong tuak mah ung e, tuak mah ing e. Ko khua tu bel ko nupi khit tham in maw, ka papi tawh ka ten khit in. Hi ko khua sungah hong pai ken mah, sim lam khawng ka Gang ka cihna lam khawng uh a tawncin ko khuapi zong a delh peuh in pai ngeingai in, Ngalzang khawng a kikap hi tuak in, ko bok bang a kizawh uh ciangah ko lam bangin ahi a, a ven bang ciang ko a bang tu-in hi lai-a, kei tu-in bel pasal nei khin ing. Hi lai-a bok khat a khawi bang 1200. Ei tai hun lei ven tuang lamdang a kisa peuhmah e, tu lai-a 1100 bang a mante tam a mansak e, ngeng peuhmah hi ven. Tu bang tu dong bana ka singham bang leina ong in 1000 val in, tu mana a lei ong in. Tu khawng thei mai. Kuli pua bang tawl peuhmah. Na pua kik nuam hia tu? Pua nuam nawn keng. Kigim peuhmah maw? Ei, hi pawi gam khawng phai veng. An khawng bang pia pia sam maw? An hon pia kei ei, ko mau an pua uh. Na nek ding no pua hi lai. Me, zong nei lo a peuh ci maw, an hi ve maw, tang peuh ia tu khawng a. Ka puak loh ton maw na, ka lawmte bek in a pua, ko peuh a pua lo. Wa ka lawmte peuh a kinekpih ve. An ngawl mah pai ei, khat vei ka pai bo. Pawite, suang kongpite i ci. Tu lai-ah vaimim huan in, a vaimim a sep lo in, a vai tawh huan in. Ken ne thei mahmah lo. Ka ciah uh ciangah, inn a hon hawm hi na, inn tek a nih nih khat khat a hon hawm. Ka lawmte un bel ka ne thei uh ko a, a lim peuh cin. Ka khuapi khat un ka ciah uh te. Ken zukha sunsia a ka puak ka nei lai hon cin, tu hon pia in tu, tu dong man mangngilh lai keng. An ngawl pian ngen mah a kipai hi. Tun nang bang kum 100 val bang pha ta ci leng maw? Tun ko khangnote bang maw? Khangnote bang lawm ngai dingte bang koi bang a thu nong hilh nuam? I cih mel di thei ka ngai. Ei zong bangmah, bangmah thei sap lo. Pathian hon go vei le tua hi bek hiang in maw? Aw, hi ziau maw? Hi ziau. Hi ziau. I pasal ding khong koi no thei zo va ku thei. Thei lo ang dong e. Zuaupi e nei khin bak te. Koi dan khong i tel tam. Ta khong ne hau. Nei nai lo. Zi nei nai lo. Takpi in maw. Nei khin pek mah bak. Nei lo. No khua khong, no khua koi lai. Ko Laibung. Hi maw. Na thei a? Laibung bel a min za meng pai ngei sap keng. An taw in hi lai-a ka papite na kam khit in Laibung lam. I koi lai ta a Laibung gei. Bualpi ai na. Bualpi. Tu lai-a nih vei bang pai mai ngei an taw in. Vaimim taw maw? Ne, vaimim. Tu khong man taw ma kei ta. Ka taw, ka taw, tuang. Ka taw chek chek la la. Kei tun kum 27 pha pan e. A yang nu khong khong in zi a nei bai ve ci. Bang. A nei bai ci ve. Min a nei hang, min a nei hang en nei nai kei peuh le ve. Hi mahmah to. Hi mahmah to. A nei lo zong a mai te ba. Kuaman ngai kei peuh le mate. Tua le zi mahmah kin. Zi nei hoih maw hoih lo? Zi nei mah leng hoih ve maw. Bang zi nei pasal nei a hoihna khat hong gen o le. Thei sap keng ken. Nang thei zo bak. Tun nang ta bangzah nei? Ta bel maw. Ken ta hau het lo pasal bang nih khawng ka neih bek hi a, khat in lan nusia kei na, khat lama lama om in maw. Tanu le numei guk om laite in. Malam hi ve a, meite di mah. Pummang di tu bek kat na za om hi. Tua le numei guk le pasal nih sok ve. He pasal nih a khat in hon nusia khin. Ia, ka inntek pa di uh maw, Lang Khan Thang. Tua pen ta giat na neih pen tawm sa maw? A ka neih khempeuh bang 13 bang nei. Hon nusia sia hi. 13. Malam a bel tun nga khawng a om suak hi mem maw. Tun maw. Nungak kik lecin. Bang ci di. Nungak kik lecin kum bangzah khawng pasal na nei tam? Thei lo tu bek. Tua le bang khawng na sem nuam penpen a? Nungak kik lecin. Ka sem nop mel thei al keng ka ngap khat zong om kei in. A nungak kik hi lecin e. Ka nungak kik zong ka gen mel di zong thei kei kong. Tua le meh lim na sak penpen bang ai dia? Lim sak ai khong e. Tua teng pan lim na sak penpen. Ka gen bat mel di thei keng lim sak kawikawi. Ka nek peuh. Khat tel in ci leh. Tel ka i khong ve ni nu ka i ve. Bang e? Tel ka i nom kei de ya. Tel ka i nom kei de ma. Limsak mawh nei ka nge a om peuh ne kang. Tun nang bang a om peuh na nek cia limsa ci ve cin maw. Tun pawlkhat bang hi leh. Meh khawng a teltel mah ven maw. Duh lo peuh a ni mah ven maw. A teltel a mina tuate khawng e a bang hang a teltel uh ei dia. Thei lo. Tun tua le nang leitung a e na lungnop le na lungnop lo koi tam zaw tam? Ka lungnop loh mah tam zaw vak. Tua le lungnop om ngei kei kei a in maw, ka neu tung i mah ka nun zong hon nusia, ka nu mel zong a thei lo ing in. Leitung a kei nuntak, sauvei ka nuntak hang hih nuamsa mah sing ka cih mel di thei keng. Mi lah mahmah khat hi in. Lungnopna le lungkhamna koi thupi zaw tam? Lungnopna mah thupi zaw ve mah. I lungnuam le tawm bei lung a nop zong nuam hi ven. Lungnop lo bel ihmut loh lai khempeuh ngaihsut hiam mah tawh. Gim pek mai ve. Tua le i lungnop theihna dingin bang khawng a kul tam? Thei se nop ka nge mah tawh lungnopna ding. A kul bel om lo ven. I tel mel di thei kang lungnop bel. Zong ta leng i lungnuam le a nuam de hi. Tua le i lungnop lohna hang khawng bang hang khawng ai tam? Thei ka. I lungkim theih loh khawng e. I deih khawng tam lua ai tam? I deih peuh la tam en cin la nei pha kei ve ning in. I deih peuh tam en cin la nei pha kei ve ning tu bang peuh khawng kei. Tua khawng ciah i lungkham hi ve. Mi a vai ci a cih khawng maw. Zangin i tu i tate peuh i inn ah om in ah, i nek dih om in ah, hih khawng a om nainai leng tu bang peuh lungnop hi khawng kei dei ai za in. Tu nei bang, kei bang maw, ka tute lah gamdang a om gai, ka tate lah om gai, ka ci ka lu a na zong a, hon kem hon khoi di zong a om lo di. Ka tate bang numei khat bek te di ma om hi in. Ka tute lah ma lam a om gai hi in. Ka tu bang, tu numei bang, giat bang a nei in tun nih khawng thum khawng bek tuam in mah tawh. I ci i lu a na le i lungsim tam peuhmah in maw. A tute ngai ka din. Tu bang pei a ei lungnop lohna, ei lungsim nopna di bel ei nuntak lai a om ngei lo di. Om nainai in ah, pe phap in ah, nitak pe bang hong hawh in, inn khawng a salalat leng tu hi le nuam bek pak. Tua le, eno, lungkim leitungah maw? Leitungah nang a dingin bang a thupi pen tam? Tun kum 10, kum 100 phak in nei maw? Kum 100 sungah bang mah a thupi penpen tam, bang hun mah a thupi pen tam nang a dingin? Na pasal neih ni maw? Nu lungnop cih zong mel zong thei kei takpi ngei lo maw, kei ka lung ka ne ba kipan a dah mah lian siam ei de. Ka lung a nuam ngei lo hi. Tua deng a na cih. Da, ka neu tung lima kei bel mi dah mahmah hin maw. Sanggam zong a nei lo hi lo. Ka nei hanga hon nusia kai kei bek hin. Numei la kei bek, pasal laka la kei bek. Sanggam pasal bang thum bang a nei hin. Tute na nusia kai. Nu kik peuh a nei. Ka nu kikte ta bel tun zong khat bek khawng, pasal khat bek khawng a nungta lai hi liang ei. Kei a ka lung a nuam ngei kei. Kei lungsim nop i cih bel zana ka ihmut theih ciangin tu sung hi bek uh a ka lungsim nop. Tua le bel, deng a na cih dan a hi leh, sum khong i hauh meimai sanga hong telsak leng maw? Sum hauh meimai a, innkuan khong a, a tuam tek a i om sang maw? Neih hau lo. A yang nek ding om liamliam. Innkuan khong a ding a salilit a om pen, koi pen thupi zaw ding? Kei ngaihsut bangin maw, i nek ding la om in ah, innkuan in om in peuh kiho thei in mah tak. Salalat leng nop tuak sa ing. Ka neu tung hi mah. Kei bel ka dahna bek mah ngaihsun ing in. Ka pa la khual zinzinte in. Nu zong nei vat lo. Mi teng peuh, ka nite teng cih khawng peuh a om. Cianga ka nu neih ciang ka nu peuh tawh om ing in. Ka neu tunga kipana lungsim nuam lo, ka pa la khual zinzinte tawh ka lung a leng kinken tu donga, khualzin bambak ka tate donga, ka tute donga, khualzin bekbek ngaihsutna om ing in. Lunglenna bekbek hi, nopsak cih zong a nei khol lo ing in. A nungta bek mah ing in. He a dah a si hi leng hi tan bei bang a nungta dih keng in. Kei ka khangual laka mi dah penpen Topa ni tan bei hon khawi ta ci liang. Tua hi ca ding a na cih bel, tun khatvei ciang e, ei kihau nuam lua in ci ni. Hauhna, hau nuam lo kuam ding mah tawh. Ei, mai. Hau leng bel a nuam lo di in maw. Khatvei an lim i nek bek zong nuam ta. Tua le, hauhna le innkuan nopna hong kiteelsak le koi teel zaw ding? An ngawl kei peuh leng kiho theihna mah nuam zaw vak. Mateu, na cina. I hau e, va nuam i sak lo a i lungsim na veve di. Kiho theih, ki-it a nuam pen di hi. Mai ve. Tua le bel, leitung khan khat bek kinungta ding ai cianga maw? Hi ven. Tua pen a nuamsa a maw, dah mel thei lo bel om kiak in maw, tu lai in leitungah. A hiangin a nasia diak a om dih in neu tungah kipan. Kei ka neu lim a lungleng khuangai, ka pa la khual zinzin. Nu khawng i neih kik hanga la, nitak bang i lawmte tawh ling kineih peuh in kikhawl vak leng. I tunte bang i thuak tam cin mate i lungsim a, i lungsim na peuhmah in. Tumah tawh i na ciah, amau la na nopi lo. En la i ho na mel dih theipi lo. Tu khawng nuam het lo e. Ki-it le kingaih cih khawng mah nuam dih hi. Tua i cangap lo ding a na cih dan a. Nek khopkhop om ding. Hau pen le hoih pen ve. Maw taw. La hau in nuam sa leng maw, lungkim nuam le. Tu bel nuam ta ven te. Nuam ta ven te. Tua i neih kei le zong maw taw. Nuam ta ven te. Tua zong a innkuan khawng i kikhen sangin maw taw. Hau na bekbek zong a innkuan i kikhen sangin. Om bangbang tawh. Ka tam i ne zong maw. Khang lui ten ka tam cip i ne zong in a cih mah bangin a, a lim lo i ne zong in en guan nuam leng. I nek khempeuh lim lel dih maw, a lim bel i ne zong tu nuam kei le a nopna bang om dih. Lai Siangtho sungah e, leitungah khan khan a nuntak sung maw? Na it na zi tawh a nuam thei penpen om in ci. Hi ve. Tua bek na lawhtak ding hi ci. Hi peuhmah. Tua i cianga ei bel sum khawng kihaksa in a sum kizong zaw e. Hi ve. Tua sanga innkuan khawng na thupi zaw idea. Hi peuhmah hi. Lo kho din maw, lo kho lili din i khuahsa peuh kham din. Nitak peuh innkuan peuh a, i tu i tate, pasal peuh neite, nitak ang vak din, sa lilit din. Vaimim cim peuh ne lili ding, tu hi le nuam dih pen. Khualzin gamvak i om a, nisial a ihmut loh lai khempeuh a, amau hih bang a om dia, hih bang a om dia, i si zong a kimu lo dih cih khawng ngaihsut teh, ei ua kikah simsim ni zong om ve. Tua hi ciang mah innkuan mah na thupi maw? Innkuan. Innkuan nuam mah thupi pen. Tua le bel, sum le pai le itna hong kitel sak le bel itna teel ding na hi ve nang. Ahi diam? Bang ci a? Sum le pai le itna hong kitel sak le. Sum le pai. Sum hi le hangin ki-itna mah teel zaw va. Maw taw. Ki-itna mah nuam pen. Ki-it kei leng sameh zong kine khawm thei lo dih ven. Hi ven. Maw taw. Hi ven. Ki-it leng ngatam zong kine khawm thei dih. Hi ven. I huan peuhpeuh lim dih ven. Nui lili a ne dih maw. Hi mawk ahi ve. Hi khawng hi ve. Ka lai sai, i bang khong suai in, na tu neih ten. Bang cih mawk ding. Na tute khong deihsak lo maw? Bang. Bang e. Na mak ding khong deih lo na hiam? Deih ta ve ni. Lang la, zi nei sin mak te. Nei lo. Peuhmah vak thei lo. Nei peuhmah. Khemkhem deuh. Zi nei peuhmah vak thei lo. Zi nei mel lua ta maw? Ham mel lua ta kai dia. Amau nu khualam khawng mel. Ka mai kong kiat phot dia le. Ka mong bul khawng kiat phot in zing ciang hawh kik leng. Nu khua bel zangmul nai nai lo a nei thei ve. Zangmul nai lo a nei thei. Tun tua le kei kum 27 ci leng a nei hun maw, a nei hun lo? Hun dektak vak de. Maw. Nei baih lecin maw. A hiang kum 22 zong a pha lo a nei lo ve bek. Tun kei bang 27 kai ve le. No, nei hun mah cia le tuai le. Ta nangawn nei khin bak te. Ta nei nai lo. A zi nei nai lo a, a zi om lo pia koici ta nei ding. Na neih le ci veng. Na neih le ci. Tua le nang lo khawh khawng, Nop na sa ia nang? Ka khan lai nuam sa mah ing e, ken lo mah kho peuhmah ing maw. Lo e, inn bang om ngei lo ing. Lo kuan kuan ing. Tun bel ka kum zong tam ahih manin ah, kum 60, kum 70 ka tut phak dong ma lo a kuan hi. Tua ciang khat kong dot nop e. Nop sa lo pipi a hanciam a i septe ta sang nop i sakte. Nop sa lo pi a maw. Hanciam a sem. Kha sum zong hoih mah maw. Sum zong ngah mah. A eng a nop sak. Tua pen nop sak lo pi a sep ai maw. Sum ngahna. Tua sang a sum deih man bek, sum deih man a. Tua le sum tam ngah lo na pin. Nek tawmtawm ni ngah ina, a eng a nop a sak mahmah, a ut mahmah a sem hileh koi na teel zaw tam, koi na ut zaw? Nungak kik ding hi lecin. A nopna mah teel zaw vak. Lo peuh ho phiatphiat din mah i khua sa kham din. Tu nuam sa peuh leng nuam le li kia lo kho. Denga na cina na lungnopna mah thupi pen a i ciam. Lungnopna mah thupi pen. Haksa pia i sem a, sum tampi i ngah sang. I ut mahmah, nop i sak mahmah kan sem ding, i nuinui mai ding. I ven. Salitlit ding. Lo luang i kuan cianga i masuan i tut nop pipi ni la tumsa. I gil la kial sem zo nawn lo maw, tut tua cia. I an nek hi tek tu ka masuan sem kik nuam ziau ci thei veng maw, i lungsim ah. Tu la sem thei tuan lo. Ahi hangin ah i lungnopna in mah tawh. Lo khawh zong nuam lel i kei kua lai in. Ken nuamsa lel ing. Kei bel ka neu lima na semte ing in maw. Nu ka neih loh baih mah bangin ah ken lo khawh bang ka hah lai a kihta lam i ken. Kihta lam i ken. Kei zong lo khawh nuam kai ve. I an khawng hoih le nuam peuhmah ve. Tua le nungak kik le cin lo mah na ho dia. Topa'n piak peuhpeuh kho hih sepin om ve maw. Ei ut thu hi lo mah ta. Inn sep i bawl dih, i masuan dih, Topa'n makaih lai ve. Tun kei bang ko Kawl ah ka om zo sawt e. Nang Kawl ah teng maw? A hiang a kei tuma kum 4 lai a khua lo kho ding a ciah kik e. Kei bek. Nang guak. Lo kho nuam kai ciang a. Na khua khawng uh an piang peuhmah dih ven maw? Na nute na pate om nawn na tu? Om lai mah. Kawl ah om. Kawl vive a om kai maw no? Kei bel lo kho nuam a ciah e. Tu na khua uh om maw nang? Kei om. Hei khong mah, te no ka khut khong pua lei. Na nupi mah te ven tu. Bang nupi om lo cia. Na zuau hi ai no. Bang zuau ding. Nang guak om kiak te. Kei bek om. Na zuau pi. Tu ciang a zong tangak nu nang on na, tangval nang on na. I ciang a ong hel ka ci ve le, nang ong hel kai ve. Ong yu leng dah peuh vak te tu bang ci le. Bang dah ding, ka cycle ong lai. Tua ciang a maw, no khua pan khat hoh kiaciahpih ding hiam, a ci ngei. Na deih om le tam peuhmah vak e. Ei zong i tute om lai. A min khong tawng pe ding nei ve. Ka tunu tua ciahpih o ci le cin. Nang thu i ven. Tua le, na zuau hi lo nei peuhmah i it le maw. I it le, i deih koi tenpih zaw ding. Nangma deih bangbang. Nang hi le ci ne le. Thei lo. A mel thupi zaw maw, itna thupi zaw? A mel hoih bel kideih khong maw taw. Nungak tangval lai. Maw taw. Tengteng leng la lungsim nuamte mah nuam ven cin maw, na nuam lo si zong. Nupa nuam lo zong om a maw. Nupa ki-it lo zong om mai te. Hi mai ve. Kawlzang khong le khualam khong koi nop tuak na sa zaw? Ken khualam mah nuam sa khong. Ko zong Kawl ah inn a nei ve ung. Ka tute bang a om hi ve. Ka tu pasal khat nei a maw. Ong pai in ci ngei lo maw? Pai, pai leng hon nial sap kei mahmah ken maw. Ai ang nang ut lo. Kei hi lai mah ut zo. Khua ul hi ve. Tua ciangah. Zing khawng zong gal tai bangin kha khat khawng pai ung e. Aw. Ol sa lo maw? Nuam sa keng. Khua ul sa. Tua ciangah ei, kei bang ka zi dingte kham tungah a um ding bek deih e. A um nuam bek. Tua ciangah bel nang nong zuih kei le ong nang dan kham tungah ut khat nong gelsak kul dei ve. An khemkhem deuh lo. Zi nei lo in la na guak na khua uam kiak cin. Ka mat pungten kong lak dia. Na mat pungte na gini mun kikhum sap di nei. Kilai. Tun bang e. Na na ne o. Nang dawn ve. A en dawn khin. Aw. Tun en o. Bang a le kong dot sawm. Nungakte mai khawng tung leng i ngaihsutna leng bei zangzang e. Sia cia lo maw? Sia cia lo maw? Na papi kam siam hi bak. Tangval lai hi nge, a bang papi hiam. Lamte tu bangin tangval lai ven cim. Min zong maw ka paina khempeuh ah maw. Putekte khawng in zong maw, khuapihte khawng in. Innkuanpih nei nai lo maw, nei ta o ci. Zi nei a hong kisawlsawl. Nei haksa pian hi ding. No bel, no khualam khawng bel zi nei baih pawl hiam maw. Ko khua bang nidang a zi nei hak a kum 30 thum a bak ciang a nei pan zong a mia. Tun bel kinei baih in maw. Numei pasal. Hun nai lo pipi i sak. Kin nei in. Hun na sak lian kum bangzah hi ding ei a? Hoih bek na sak lian. Hoih bek ka sak lian maw. Kum 20 bang hi leh. Numei maw? Pasal numei. Le pasal. Pasal zong. Pasal bel a nei ak zong phamawh kei zong. Kum 30 bang ciang a nei zong in maw. Kan le tu a kum 3 ciang ka neih kul vem. Nei in peuhmah bak zen khem dei. Ka mel neih mel lo ta maw? Ta zong nei bak te. Nei nai lo. Ziau a u bebek. Zi le ta nei leng tu bang ang vaksak nawn lo di ven. A tute thei nuam i sap lo dia ko dang dang a thei nuam i nei bek. Saizang a zi zong a, tuni ni bang zan ya leo. Zi zong a kiva. Tam peuhmah i na deih leh. Ko khuaten la mi khua vive te peuh teng beh la pin maw. No bang beh pi? Ko tawm ging. Oh, tawm ging maw. No bang? Ko hau nung. Na zang ei a? No khualam khawng. Beh, beh, beh min nangawn a tuam khat hi veu mah tu. Suantak hau nung kai veu vale. Suantak pan a ka suk. Suantak e na thei a leh. Thei a kang ko khua tu bang beh om kei. Thei bel thei. Thei, thei sak kau. Oh, thei sak lo maw? Thei keng. Tawm ging maw? Ko tawm ging te yo. Na innkuanpih pate beh maw? Nang beh leh? Ko beh Gualnam. Gualnam maw? Oh, Gualnam. Pu Gualnam te maw? Na na ne ora maw beh ing bak. Nungakte mai khawng na ngam khang e. Na ngam kang. No kha pau le. Na ngam kang. Sei no ke ai lo maw ne ngam lo le kei. Nisin ngam kang ei. Tun khat kong don om e pi. Tun nunga maw. Gamdangah thu kikum inah. Naupang kum 9 khat le kum 90 a pha pitekte thu dong e. Kum 9 a phate le kum 90 a phate thu dong inah. Lungnopna le hauhna, hauhna thupi a sa dong pai un a ci ciangah naupang teng pai e. Pitek putek ten lungnopna te le. Lungnopna mah thupi sa zaw maw, hauhna sanga. Tua cianga khat leuleu inah. Tua ngai cin ki-itna le hauhna koi thupi zaw ci. Naupangte hi leh sum le pai mah kideih zaw e. Cia sum le pai. Amau bangmah dahna thei nai lo ven maw. Tua ciang khat telsak leuleu in a tawpna telsak pen maw. Sih ding a laute in hong pai vo a ci ciang naupang teng pai e. Tua kum 90 a phate pai nawn lo. No bang hang lau lo ci. Leitung maw ci. I pian pan kipat a pen a si ding a kipiang. Sih ding khong lauh ding hi lo ci. Naupang ten kei mua teng pai kha leng kei si kha ding, kei si kha ding. A sih nading bekbek lau in bangmah sem ngam lo ci. Tua pitek tenah sih ding lau lo kei ciang ua sih ding lau leng i lungkhamkham zaw ci. Tuni Pasian hong piak ni pen nuam tak a nuam thei den bangmah sih ding khong ngaihsun paipai leng lau kei, lau se kei leng i lungnop in ah i khansau ci. Tua le nang bang hi nen leh koi thupi sa ta teng bangah. I ka ngei nuntak hun zongin lah i lungnuam le a nuam dih in maw. I lung a nop kei ciangin lah a site zong a nak hi nia khat vei veve zong si dih te. Cih khawng ngaihsun teng lah hampha sa zel ing. Sih ding khong lauhuai na sa e nang. Ken lauhuai sak keng. A na lawn si leng ngut lel ing. Sih ding khong lau nawn lo maw tawh no. Cinatna a kum a kha a i thuak dih tu dah ing. A na lo a si vat a, a ihmu siawkte bang hampha sa peuhmah ing. Tun ko khangnote bang e, sih ding kilau maw. Si kha leng, a ci kha leng kicin. Tun no cianga sih ding lau nawn lo, bang hang cih leh sihna khong pen i tuak ding a pel maw. A si lo kuamah om lo ve leitung. Hi ven. Ai cianga tua pen no thei ta nei cianga no lau nawn lo. Ne lau nawn lo. Nui hiuhiau. A na khol lo a kamphate. A nitak a an nene zong a zan thei a si thei zong bang mah tu. Tu bangin si dih leng kei a si nuam peuhmah ing. Lauh ding hi nawn vet lo ei maw. Lauh dih lo. Tu le sih ding hong lauh ding hi lo ei maw. Topa a nuam taka hon bawl dih thupi. Nang bangzah kum a Christian suak? Tu tung thei nei kei nge kei bel maw. Na nupi khit suak ve? Nupi khin tham hang e. I tate zong ngaknu tangval pian ma om hi. Tua le RC pawlpi ah suak pah, lua kipan a. Khel kawikawi bel mun ko bel. A tunga pen ABM. A tunga RPC mah suak. Tua lai pian phungite ei diam, piantit phungite khong ei diam, hi lo. Hi nai, hi khin mah ei. Phungzi zong paipai in maw. Na mu ngei a leh piantit phungzite. A mu kisang e ngeng thei buang in maw. A khe mah tong pai ve. Maw. Teipi peuh hun ngaungau hi ve. Ngeng thei peuhmah a khamul sau in tantan pha in maw, amau la ngeng in. Piancit hi seven maw. Piancit kici. Piancit ci pha ve. Hong pai zelzel uh maw amau? Pai zel mah e, khe mah tong pai e. Tua le a thugen pen ei mite a tel om hi ve maw? Tel. Amau ei pau thei maw? Thei sap kiak. Ngawh peuh tak hi uh lele kei. Ngawh peuh tak. Tua le hi na hatte. Kapi khawng e le mah hong puak maw? Bang khawng e? Kapi khawng khua kicing ia hi tengah. Kapi khawng peuh a kicing nai khong nam mah tak. Amau hong puak maw? Tu khawng a, amau zong a ne nam thei kang e. A hong pai sung bang, a inn bang, bi inn mai. Bi inn mah. Amau lamsak maw, ei lamsak? Ei lamsak. Ei nek bang ne ve maw? Ei nek bang a ne kei zong in a. Bang a ci tam mah ta, ko bel. Ka khaw sungah a phungzi om lopi a, a suak phot zong a min maw. A khaw a, a inn uh a kikhawm in, inn sawm zong a pha lo dih khawng. Tu cianga a phungzite hong pai cianga Inn peuh on lama kisuaksuak hi in. Ei ngaknu lai khawng on ah a suak om hial kei, a ut het lo a, a kigal neih nangawn om a, a suak peuh ci a. Sa nangawn a ban a om hi in. A sawtte la a tute kek zong suak baih peuhmah in. Tun suak kai. Zi ka neih ciang ka zi tawh hawh ning ei. Mate. Ei na om nawn kei leng maw. Om lai mah lo ding nei. Tun zong a nei si ni ding nei te. Nei nai lo hi bang. Zing ciang, zing ciang, zing ciang thai ciang hon paipih le te maw. Bilbel maw. Nungak tawh kiho leng ahi dih ve. Maw taw. A theih nopna tuamtuam om mi dih ven maw. A ngaknu zong tawh na kihona om ven cin. A picek zong tawh na kihona om ven cin. Theih nopna tuamtuam hi dih ven. Theih nopna kibang lo sak ve maw. Neta khawng ciang zawl leng in leng thal na. E no tun hi lai tam di nei to. Ciah ding, ding ciang. Kawl dong mah maw. Laibung khualui, kei khualui a om hi veng. Oh. Le bang hun a tung di. Nai khat le lang khawng bek kipai e. Hi maw. Na khua tam na bua. Ko ka khua 2015 ka khua kisia. Oh. Ina a tamzaw Kawl a tai. Oh. Khaikam ah. Ko tun inn 20 khawng om lai. Hi maw. No, na nute mah tawh om maw. Kei bek. Kei bek khua om. Bang a ci ni. Lo kho. Nuam kai ciang a. Dang mah ci te le. Ka cim ciang a Kawl a ciah zel. Inn tuan bek hi sam lo. A yang a lo kho nuam. Na khua aw ngaknu na ngaih peuh aw mah tu. Ngaknu zong om lo. Ngaknu zong nei lo va tua nei sak a di ve cin. Tun ya a zong zong kai ve le. Saizang khawng a inn tam cei ciang a. Na muh tuak na le. Pitek te tawh kiho phot kai ciang a ngaknu zong man nai lo. Deih pha lo di ve cin. Na deih om pha lo di ve. I muh lopi bang ci ngai ding. I muh phot kul hi ven. Na muh na di a pai lo di ve. Koi khawng om ding ei a. Om nei nai vak e. Om nei nai vak. Khat kan la a zong di lo a man tawh. Khat bek hi ding. Ka zi ding khawng kua khawng i tam maw tawh. Thei ze no ka ngei maw tawh. Nang zong thei. Nang zong thei kol nai kiak te. Nang thei kol nai kiak te ci lai. Ya ka. Ya, ya, ya. Amah nang thei maw? Hi maw. Thei ta ve ni ei beh te hi ve. Ko sang kah khawm. Aman ta nei ta. Nei te amah zong. Papi sak peuh mai. Papi hun nai sap lo mai ve ne. Sang kah kah lai di ve ve ne. Nute pate nan nusia baih khong a ko ni. Dang bangin a ka thal lohte uh hi ve. Aw, thal lohte maw. Phamawh 12 sungah na thal lohte uh maw. Tua khong na hi la ya, hi la ya ka pu uh ama vinang tai khai ve. Aw. A inn tuan kha maw. Zi ka neih ciang hawh pelmawh ni ngei nang. Om maw. Na zi tawh mah tawh. Nang na min bang? Lat lat nung ei. Kei ka min Kap Sian Thawn. Ei maw. Dik liang ei le lo maw na min zong. Kap ding. Ngaihuai. Ngaihuai maw tawh. Nungakte bangin ka min thei le ngai mai lo dia. Ngai ta ven te. Ngai ta ven. Nang ei le na min bang ei a? Kei a bang ei le zong thei no. Te khong kei bang i min nangawn mangngilh veng. Nungak pawlkhat in bel i kimuh cil khawng a min hong gen nuam lo se mai ve. Na min bang hi mai a pi? Kei a, a kipatna bang hoih pha lo a maw. Khang Lui min lua. Nok Lian Vung pe bia maw. Nok. Nok. Nok Lian. Vung. Vung. Hoih sa mel lo maw a nok pen. A nok bel. Khau kinok ci khong i pong ai ciang maw. Kinoksak kei uh ci ai ciang maw. A yang a nihna hoih e lian ding hi limlim ai cia maw. Lian mate. Lian kik ai cia maw. Lian kik. A nokna pan lian kik. Vung ding. Hum ding a cina ai maw. Vum ding a cina. Ahi diam. Hi di. Hi di. Tua le pivung kong ci kul ve. Tua en te. Nok lian. Nang a bang ci nei ta pe. Kap Sian Thawn. Aw. Thawn aw pen ci veng maw. Thawn aw. Kei maw nang mangngilh pahpah. Kei. Thawn aw, ci kheukheu le cin. Nang a zong hoih e lo maw. Hoih maw ta. Kap bel thau khong tawh i kap lo ding thupi ve maw. Kap Sian. Sian bel Pasian dan suak ve, Pasian a tap dan suak ding ahi ve. Thawn. Kap, na tap bel a Kap hi dih ve. Ka tap pen Tun Za Kap. Aw. A za a kap ding a ci dan suak ve. Sa tam kap hi dih ve. Tua hi ciang a kei pen Kap Sian Thawn. Thawn ding. Thawn dimdim ding. Nang sanggam peuh hi zah nei? Sanggam li nei ngei. Thum nei ngei, kei tawh li. Pasal? Pasal kei kia. Nang bek? Kei kiak hi ngei. Aw, numei thum maw? Numei thum, pasal khat. Na pa zong om lai? Om lai. Aw, khangno lai va hi va kei le mate. Kitangval val lai e. Thei kha ngei. Tangval mah nuam zaw va kei lo maw. Ka u zong kum 30 pha ta. Zi pasal nei nai lo. Aw. Kum 30. Sawte mate nei hak bilbel. Nei hak bilbel. No khua buang ding. No khua buang ding hi lian maw. A nei lo, a nei lo pawl ding sap lo tai maw. Kideih bel kideih dan hi tuak. A deih lo bel hi tuak lo, a ngah lo hi tuak. Ama tup ngah lo maw. Tua le bualpi ah vaimim na phawk lai uh no bang tawh pai? Sakol tawh. Khe tawh. Luma poten ta ni ang e. Bung bangzah pua na hia? Bung nih pua a lel peuhmah. Sing tu khawng la mi tam lo nai lo ciang a, sing luang peuh ka na maw lampi a. Sang no peuh om ve aw. Sang khawng mu maw. Gamtang mahmah lai hi di ve. Gam sing khawng om ngam ngam hi ve. Sang khawng na mu ngei a le a neu bek mu ngei maw. A neu zong i khuazing peuh hi ni, va cih te tu hi vak cih khawng in. A mu ngei kang e. A ham za ing. Ka Kawlpai tung khawng maw. Hua tuk e. Sing phala in Kawl bang ka pai in ka ngaknu la la ka khe mah tu pai in lampi a zan nih bang tam hi veng. Aw, sang hawk za maw? He, sang i pam khawng a, i a buk pam khawng a, singkang pek kua za. Sihang i bak i paipi ten pia cihte in pe hawk a va ven. Tu bang peuh muang tun la tu bang zo om kei. Tua le nang tun kum za bang ci na. Sikha ci khawng na, sikha ci khawng na tuak ngei a? Tuak ngei het keng. Ei mite ne. Sikha bel om lo hi lo in a, om ding ci mai aw. Ding ai ve. Ai ang a, pa ma sikha ci in a, sikha lau lo maw ci, tuak ngei om mel lo maw taw. A mu thei tuam om in maw. Tuam om in. Na tu, no khua a mi. No khua a mu thei om na. Mat, a mat khong om mah ei. Gam sung a om cip. Aw, sikha mat maw. A dawi mat suak ve. Kum 40 bang. Gam sung a om. Tu deng suak ta maw. Nung kho un set ciang a, a tuten Kawl a pua. Ana tawh pua. Le kipu thei maw. Ama tek ta e ama zong. A tek ciang a sikha ten deih nawn lo maw. A deih, a deih kei zaw amau a tuten nawn e. Aw, a tuten tuak kha i ve. Tuak kha. Zan zan e. Zan zan e. Zo lapi hoih na sak mahmah khat khong sa sin aw le. Zo maw thei vat kang e. Thei vat kang e. No na zawl leng lai a, zawl hong kileng lai a, hong kisak khat khawng. Thei nawn kei ve ngawh. Innpi pa i la hong paih pen khawng. Naupangte la tu bang a sa nawn hi ken maw, tu biakna la vive a sa hi ve. Nang Zo lapi ngah a lai ngiat lo ding na hia? I sak loh thawt le thei sap lo. Maw. An khat khawng nong phuang le bel ngah ding na hi ve. Na sak ngeingei sau ai cia maw? Kiphuang le bel. Hon gen phot lo ma tung um nge, a nge ci dih bel. Nuam ei, nuam ei. Nungak note tawh kiheu. Nungak no moi mek. Nungak nu zo ka ngei i beng peuh ngawng in. Lam zong pai sei kak i khuk peuh na in maw. Soi lai lai zang. No nungak bel a ngak ding hi lel nai ciang ua. Tangval ten hong hen lel ve. Na pai keu zong. Tangval. Nungak ci beh lam a tu pasalte nungak hi zong na pi. Pasalte nungak hi zong na pi. Pasalte nungak ci in, numeite pangak ci leh. A pa hi ven ua ngak ua mau. Pasalte nu hi ven ua ngak ua. Pasalte bel nu a ngak hi zong a. Phat nia le. Ong na kithuai ding kai vua le. Chamun dik dik ta lo dia lawm. Ani sa ding ta. Khong e le ong giak un. Salalat ni. Lum lim luai. Ana to ni. Tun ciah veve di maw. Ciah di e. Nang la i ta min la ci lo a, ka ciah uh kul di ven. Lo, sawm lo hi khong a maw. Bang hun a tung di tun ciah sok le uh. Tun ciah sok le uh maw. Nai 5 khawng tung lo ding kai ba nai 5 le lang. Oh. Khuamial. Khuamial pian ta ding. Ai maw. Lam na sap ke le man tu. Ta min ci le bel kitam mah di ven. Nungak la nei buang a. Zain ma tu. Nang la ci lo a. No ei no tuak lo. A bang ut tuak lo ci. Nang ci phot phot ding e. Nung ci khe ci ko ka ut kei le ut lo ci ding e. Hong tam ma ci nua le.